Lai Siangtho simna, Mate lian 18, a neu 20. Bang hang hiam cih leh keima min tawh mi nih le thum a kikhop uh leh tua munah amaute laizangah kei ka om ding hi, Topa in ci hi. Pasian kammal ahi hi. Tuni-in ah hih tengah ei kikaikhawm in ah Pasian min in hih bangin ah khat bek hi lo in ah tul a sim bangin kikhop tak ciangin Pasian bangzah ta in lungkim in ah angtang mahmah ding ahi hiam cih pen pelmawh thu khat ahi hi. Tuni bangin ah thugen khuan hong pia Father Cyril Mang a kipan hong lungkimpih siadawte a kipan siampite a kuamah ciat tungah lungdam mahmah ing. A nihna hih banga thugen khuan hih Dalkhai leitangah thugen khuan ka ngahna ka lungdam phadiak hi. Bang hang hiam cih leh tuni a Jubilee mualsuang khatna tunga lai min ki-at Sia Neng Za Lian a cih pen ka pu hi in ah ka min tak hi. Tua manin ah hih tengah hih banga thugen khuan ngah ka hih manin ah ka lungdam mahmah in ah kei a dingin ah ka mangngilh thei lo ding hun khat hi kha ding hi ci-in ah ka ciamteh hi. Tuni-in ah kei gen nop bulpi in ah bang hi mawk hiam? Jubilee tawh zong kisai lo kha ding hi, biakinn kong hon pawi tawh zong kisai lo ding. Ahi hangin ah tukum tawh a kisai thu khat hong gen nuam ing. Tukum pen 2023 pen innkuan kum ci-in ah ei Kali Diocese in ah i ciapteh leh i nuntakpih kum khat hi. Hih innkuan kum tuni-in ah kidong kik dih ni. A bei ding hi ta hi, November kha, tu kha a bei ding hi ta hi innkuan kum pen. Innkuan kum sungah i mutu a ki-at bang hiam cih leh thungen khawm innkuante nungta khawm uh hi, na ci hi. Tua kammal pen tuni-in ah kidong dih ni. A khatna, innkuan in ah khat bangzah vei thungen khawm hih tengah a kikhawm teng, hong pai teng kidong dih ni. Naupangte dong leng amah hong khem lo ding mate. Hei naupangte, no innkuan thungetna nei uh na leh, innkuan thunget a nei ngei teng khut lam. Seh thum suah, seh li suah seh khat in thu ngen. Hih thungen khawm innkuante om khawm nungta khawm uh hi a cih pen kua i gen hiam cih leh Father Patrick Peyton a cih pa in ah a muhkhiat kammal khat hi. Amah nuntakpih mahmah in ah hih kammal pen amah hanciam zah in ah, amah hanciam zah in ah hih kammal ultungsak in ah a paipainate ah innkuante hanthawn hi. Tua sungah tuni in ah kong hopkhiat nop innkuan nuam a suak nuamte khut lam. Innkuan sungah kilemna a om nuamte khut lam dih vo. Innkuan sungah kilemna a deih lo kuamah om lo hiam? Innkuan nuam a suak nuam lo kuamah om lo. Innkuan kitawngtawng, kiselsel, innkuan kikhengthang cih khawng kuamah ut lo hi. Tua hi leh innkuan nuam i suah theih nadingin thu nam thum om hi. Tua pen letsong in hong pia nuam hi. Khatna, innkuan nuam na suah nop leh thu ngen in. Innkuan nuam na suah theih nadingin ah thu na ngen ngei hiam? Na innkuan a ding thu ngen ngei teng khut lam sin vua le. Innkuan nuam suak nuam mahmah hiam, thu a ngen ngei lo tam mahmah hiam? Innkuan a ding, innkuan a ding thu ngen. Hih tengah khatna i theih ding, innkuan in thu na ngen ngei hiam? Innkuan sungah innkuan mimal nga om ding. Innkuan thu ngen, khat in biakinn a pai, khat in ah inn a thu ngen ahi zong, hih tangah i gen nop pen innkuan thunget a ngen khawm bek kici hi. A khatna thupi pen ah, na innkuan un ah Pasian tau mai-ah lungkihual takin thu na ngen ngei hiam? Tua pen tuni-in ah i kidot ding thupi mahmah hi. Pawlkhatte thu ngen mah hi, amah kua, a nu in ah ahi zong a pa in ah biakinn a pai in novena thu ngen in ah hahkat mahmah hi. Ahi hangin ah a tate in ah thunget ding phawk lo in ah, bawlung sui nuamten sui, gamsung vak nuamten vak, a pasalte uh sabeng a pai, a zi in thu ngen ngen, thu ngen lo maw, thu ngen mah hi. Ahi hangin a kisam penpen bang hiam cih leh innkuan ah lungkihual taka thunget ding deih hi. Tua pen tuni i Lai Siangtho simna, note khat, nih, ahih kei leh thum lungkituak takin na om khop leh note laizangah kei ka om hi. Lungkituakna tawh thunget ding thupi hi. Nihna, innkuan thunget tak ciangin ah Pasian i kisap lam hong kiphawksak hi ci. Pasian na kisam hiam? I kisap lam i theih loh hun tam mahmah hi. Pasian sangin ah i muanzawk ni a om hun zong om thei. Ahi hangin thu na nget tak ciangin Pasian pen na kisap penpen ahih lam hong phawksak hi. Pasian in thagui thatang pia in ah Pasian in thupha hong pia hi. Pasian in hehpihna hong pia in ah, a thupi penpen ah Pasian in mawhmaisakna hong pia hi cih pen thu na nget tak ciangin ah a thakin hong telsiamsak hi ci. Tua khit tak ciangin ah thunget khawmna maw? Tua khit tak ciangin khat le khat thu na kingetsak uh hiam? Nute in pate ading thu ngetsak ding a, pate in nute ading thu ngetsak ding. Nu le pate in tate ading thu ngetsak mah bangin tate in zong nute ading thu ngetsak ding, pate ading. Pi le pu in zong tute ading thu ngetsak ding. Thu na kingetsak ning uh a leh takpi maw? Nungin ah innkuan pawi ka bawl in ah, Tedim ah, na tate uh thupha pia ngei teng ci-in ah ka dot leh kuaman pia ngei khol lo hi. Tate khawng thupha piak sangin a hamsiat tam zaw mawkmawk hi. I tate pen thupha i piakpiak ding. Tua thupha na piakna tawh nang sup nading khat zong om lo hi. Tedim ah kum 35 panin kum 40 hong nusia tam mahmah hi tu nai tengah. A thu i kankan tak ciangin ei theihna tawh Pasian theihna in ban zo lo i manin ah, i kankan tak ciangin ah nu le pa le tate kizopna ah thupha kipiak sangin kamsia hamsiat kilawhnate tamzaw hi. Na tate thupha na piak kei leh na tate tawh na omkhawm kha kei ding hi. Mate. Tua pen tuni-in ute naute khatna ah thungen khawm innkuan i suah ding thupi hi. Tuni biakinn kong hong hi hang. Luka Lai Siangtho sungah ka inn in thungetna inn kici ding hi. Thunget nadinga biakinn a kibawl hi a, kitot kisel nadinga biakinn kibawl lo hi. Hun khat in ah nung e tu kum mun khat ah ne le in ah biakinn sungah thuzuite hong kitawng kei hi. A khua hong gen lo ding hi. Makai le siate hong kikawk zangzang in ah ken bangmah cih lo in ah ngai hithiat lel hi. A sau vei lo in kei kiang pai in ah, Topa aw, ka mang sung uh a pen Pasian tau panin ah biakpiakna ka piakte uh nin bulum suakin ka man, ka mang ka man uh hi. Biakinn sung pen kitot nading hi lo zaw a, thungen nading ahih lam pen i phawk ding kisam hi. Pawlkhatte biakinn sungah kitawng nuam phadeuh hi. Tuithang ka om lai-in ah biakinn sungah Father Privet thu a gen laitakin a kidaisak hi lo ahih manin hong maisak un, Tuithangte om ahih manin ah. Papi khat in nang Mangkang gam pana zuau khem ding hong pai ci-in ah a kawk tak ciangin Father Privet in ken zuau khem lo ci-in khawl in ah thu gen nawn lo hi. A gu khauh mahmah hi. Ka cihnopna biakinn pen kitot nading hi zenzen lo a, thupha bawl nading le thungen nading hi cih pen tuni-in ah a thakin i phawk ding ka deih hi. A nihna, innkuan nuamsuah theih nading upna lencip ding hi. Upna lencip ding. Tuni-in ah Dalkhai khua hih banga Jubilee kum 73 a cin theihna pen upna a lencip a nuntakpihte hang hi cih pen i phawk ding kisam hi. Tuni a pawi bawl mawkmawk tawh kisai khol lo hi. Kum 70 val cih pen mi khat a dingin khangcing mahmah ta hi. Upna ah zong khangcing le kilawm ta hi. Ahi hangin tuni-in ah i ettel ding innkuan sungah i upna koi ciang tung hiam? Bang sen tung ta hiam? I ci i lu na le Pasian phawk masa maw? Dawi thoihte, bum lehte phawk masa hiam? Tuni-in ah i theih ding kisam hi. I tel loh khat peuhpeuh i tuah tak ciangin ah Pasian i phawk sangin ah dawi le bum lehte zongin ah thusuak neite cin i phawk kha pahpah hi. Tua pen tuni-in ah nang le kei hoih taka kidong ding hiam? Na upna sittel in tuni-in ah. Hih tengah pawipaite na i pawipaina hangin ah i ciahpih ding pen upna kha nuntakna bek hi cih pen i phawk ding kisam hi. Tuni-in ah ute naute kidong in. Innkuan khat hangin mi tampi Pasian thu mu thei a, innkuan khat hangin zong mi tampi upna paikhial thei hi cih pen i phawk ding kisam. Missionary-te a kipuak tak ciangin nidangin ah innkuan khat bek kisawl ziau hi, khua khat ah. Gentehna tu laitak bang ei RC om lohna khua tam mahmah hi. RC na omsak nop leh a ol mahmah. RC innkuan khat paisak ziau le cin RC a om hi pai. Mate. Pasian nasepna innkuan i thupina ka cihna. Ahi hangin tua i paisak innkuante na citak kei leh i mindai nading zong hi pah thei. Tua pen Lai Siangtho sungah nang in leitung ci, leitung i khuavak le leitung ci na hih ding thupi a, leitung khuavak na hih ding thupi a, leitung i silngo. Silngo i cih pen zu bilh nading bek nei in ah, silngo gen le hang zuhang khawng, zozu khawng i mit ah hong pai daudau. Hih tengah gen nopna pen moh a pawmsak thei soda ci lel ni mate, soda. Na khat peuhpeuh pen a hoih lamah a khangsak thei. Mi upna hanthawn thei na hih ding thupi hi cih pen phawk ni. A thumna, innkuan sungah lungnopna zong in ci. Ciamteh maw, na khatna pen bang a le, innkuan thu ngen khawm ding, nihna bang, upna khahsuah lo ding, thumna bang, innkuan sungah lungnopna zong ding. Innkuan sungah lungnopna na zon kei leh tua innkuan pen cikmah hun in ah kipkho ngei lo hi. Papite, innkuan sungah lungnopna na zong zaw hiam? Zusai ah na lungnopna na zong zaw hiam? Lamkal ah lungnopna na zong zaw hiam? Tunin kidong in. Lungnopna cih pen mun tuamtuam ah zong om thei hi. Ahi hangin ah lungnopna na zon tak ciangin a mun masa pen in ah na innkuan sung ahi hamtang ding thupi hi. Mi siangtho Teresa, Mother Teresa in bang ci, Leitung na kikhelsak nop leh ciah inla na innkuanpihte it in ci hi. Ei kihatsak mahmah, kipilsak mahmah, i innkuan i nusiat tak ciangin ah i itna pen lampi tung bekah a tung tawh kibang hi. Tua in tuni in ah na innkuan sung lungnopna na omsak nop leh, a thumna bangah leh innkuan sungah lungnopna zong in. Innkuan sungah nu khat sungah piang i hih teitei zongin ah i lungsim puakdan kibang lo hi. Tua ahih manin tua pen telsiam in ci hi. Tua innkuan sungah khatna bang kisam, mutual support kici hi. Khat le khat kipanpihna kisam hi. Nihna respect, kizahtak ding. Na zi na zahtak ngei hiam? Na pasal na zahtak ngei hiam? Na tate na zahtak hiam? Na nu le pa na zahtak hiam? Na nu'n phone hong leisak zo lo, na pa'n phone khat hong leisak zawh loh manin na nu na simmawh, na pa na simmawh kha hiam? Tun tak ciangin khangnote in ah mi deih, mi tawite tawi nuam in ah, nu le pate in leisak zo kei leh en neu simmawh thei hi. Tua pen innkuan kitapkhapna i a masa pen hi. Tuni in ah ngaihsun kik in, innkuan sungah kizahtakna na nei uh hiam? Nat nading, lungsim nat nadingin ah thu na gel ngei hiam? Nungin ah video khat, yosin khat en kai ve. Na ngai leu cin. Amah pen a neu tungah a nu le pa in a nusia in ah, a pa nangawn pen mi thah in si hi. Tua ahih manin ah a neu tungah kipan amah tuahsia ahih manin ah, a sangkahna ahi zongin ah lawm le gualte lakah mi simmawh, mi kampau khat peuhpeuh a zak tak ciangin ah thuak lal mahmah in ah, sang ah zong a kum cin dongin sang kah zo lo hi. Ahi hangin ama suahpih lungsim pil mahmah ahih manin ah, ama pilna pen tensia lamah pil mahmah ahih manin ah, professor te nangawn in ama pilna pen zahtak hi. Tua manin ah ama kikhel nading hanciampih in ah, psychologist, seipinyashin khat tawh amah a kikhel nading, a lungsim cidam nadingin huh in kipan hi. Tua psychologist, seipinyashin pa in ah huh mahmah in kum tampi sung a tawpna ah bang tawh huh zo hiam? Ama i hanciamna khempeuh pen tua tangval nopa dingin ah thupi khol lo hi. Ahi hangin a kikhelna kam khat bek om hi. Tua kam pen thupi mahmah hi. Bang kam ahi tam maw? Nang bek i khelhna hi kei cih kammal tawh tua pa kikhel zo hi. Innkuan sungah khat le khat kikawkkawk leng, kipawlna khat ah khat le khat kikawkkawk leng kikhelna om lo a, nang bek i khelhna hi kei, ei zong a khial hi hang cih kammal kisam hi. Aina, i khuasung khantoh lai, i pawl sung khantoh lohna, i gam sung khantoh lohnate nang bek hang hi kei, kei zong kisam ing cih pen i tel ding kisam hi. Tua pen innkuan sungah i kipat ding kisam hi. Tua hang tawh mi tampi kikhel zo hi. Nang bek i khelhna hi kei, mete. Khelhna khat om leh mawhpuak nuam, mawhpua nuam kuamah om lo hi. Tua pen innkuan sung i kitapkhapna masa pen hi cih pen i theih ding kisam. Tua manin ute naute, tuni in ah hih tengah hong kikhawm, hong kikhawm cih ciangin ah hong kikaikhawm mimal khat ciatte in ah innkuan nuam i suah theih nadingin thu ngen khawm ding hi hang. I upna khahsuah loh ding. Thumna ah innkuan sungah lungnopna zong ding hi hang. Lungnopna na ngah theih nadingin hanciam in. Lungnopna na ngah theih nadingin Kawlte pau leh phanti mete. Tung cia zong ding, bawl ding, pawi khong bawlsak ding. Tua hileh i innsung nuam ding a, i innsung a nop tak ciangin i khuasung nuam ding a, i khuasung a nop tak ciangin i gam sung nuam ding hi cih tuni-in ah hong gen nuam ka hi hi. Tua manin tuni-in ah hih tengah biakinn hon pawi le Jubilee pawi a bawl mimal khat ciat hong lungdampih mahmah ing. Hih banga biakinn lam nadingin ah kum 11 bang sau bei in ah, tua sungah thuzuite zong tampi takin lungkia in ah, tuni Father Cyril Mang i gen mah bangin na biakinn uh man nai lo maw a ci nangawn RC sungah om liang hi. Tua kawmkal panin Pasian in ah damdamin hong panpih in ah zo veve ahih manin ah Pasian tungah lungdam huai hi. Tua pen kipumkhatna, innkuan lungsim i neih tak ciangin na khempeuh piang thei hi cih pen i theih ding kisam hi. Tua manin tuni-in ah hih tengah hong pai mimal khat ciatte in ah inn i tun tak ciangin i inn in Pasian thu kimupna, domestic church, innkuan biakinn i hih mah bangin ah Pasian a muh masakna, Pasian mahmah in ah innkuan sung pan hong suakin Jesu, Maria, Joseph te innkuan sung panin ama nuntakna hong kipatnate phawk kha a, Pasian in innkuan thupha hong pia hi cih lam i phawk kawmin ah, Pasian in innkuante thupha hong pia in ah, tuni a kipan innkuan nuam, innkuan lungkihual, lungkituak le innkuan daupaite hong suaksak ta hen ci-in ah Pasian tungah thupha i ngen hi. Lungdam hi.